Yo, 053 Battle League presents First Out! Adi kita yana ha RTR Plaza, 053, let's make some noise! Yeah! Yeah, syempre, shoutout sa aton mga sponsors, Blue Cheese, RX Panda, Ain't Fake Clothing, 11th Street, Local Mindset, XD Tattoo, kan GL, LTP Apparel, Black Box, Read and Go Clothing, Wasteland, Gem Tattoo, Style Trap Battle League, Clutch and Mitch, shoutouts kan TM. So, yep, promo battle it matatabo kay first round it tournament unta, Mr. J versus Shem. Kaso, unfortunately, di kaya makag-compete ni Shem. So, nagsabot hira nga magkakaada hira hin promo battle yana para la may magawas it iya inandam. So, yeah, ngadi akon tuo. Tikang pa San Jose. Let's make some noise para kan Mr. J. Malipay na king duro, basta makita ka rin. Pagpitahit ang kalibi, basta kumitak na malipay ka, di na ang mamimili. Mr. J, shout out Red and Grow Clothing, D-Rich ngan Kargada 85 kang Kirby. Tanan ko na tropa. Shoutouts Blue Cheese. Blue Cheese. Yeah, ngadi akon wala. Tikang pa Sabang. Let's make some noise para kan Balong. Shoutout kang Shame. Nag-chat hiya akon. Ma-back out kuno hiya, so ako na lang ginpasalo. Shoutout kang Kate, kang Lisel, Kularte. Yeah. Yeah, waray na hira mag-coin toss, nagsabot na hira nga hi Mr. J it nauna. So, round one, papatapuson ta. Mr. J! Puta ka, Shem! Tulong. Game! Game. Yo! Igre-remind ko la. Amon hi Balong. An usa nga rapper na rugby boy na napakapiling hin-o. Hoy! Ay pagpakapiling hin-o dinhi, bro. Kay usa ka la nga side beat na ginsingit dinhi ha turna. Kay an im agaron humatag ha ak hin TF kay an im agaron humatag ha ak hin TF para pagmulayan ka. Iba an ginatubang diri hiya kay nahadlok mabadi baga mo ba? Hoy, Balong, karigo na! Kay grabe na tim kamahamot. Kon nagtatapo kita ha karsada, nakakahamot ako tim pahamot, patay nga yatot. Speaking of patay nga yatot, nabirat ka tim Eroy, usa ka nga pusi na burikat. Bis mo pagpaunanon, diri mo mapisilat. Kay magtutubo pa la tim pangil, diri mo makakagat. Bisan pa Bradin magpaugop, diri na ay mabubuhat kay patay ini iya nagamit it akon pamagat. Tim Eroy sugad magsurat, rugby boy. Yeah, round one para kan Balong. Nagbayad kuno hiya nak agaron. Sige daw. Kon may ginbayad niya imo kay ano man nga yaw nagpalusot ka mon lawlaw. Tungod nga freestyle la ini, kalabog it kada tira. Unta imo matigamnan, o ikaw it labi nga maaram. Labi ka na, kada la bitig, hit kada berso nakon baga la it bitik. Ha kalugaringon nimo nga tiil kay hataas na kuno it magiging pitad or lupad. Ha sakob nga level, okay, sige karasa nimo pagpurakon. Pero tigaman it imo kahinay, nagtitikalaksi ha akon baga la it nag-aapurakon. Lanaton it oras nga naghihimatay, pero ayaw pagpauwat ha imo kamahangin. Kay ikaw la ngada it pagpapaliron. Mababalikan tim karit kon matisting ko't pagpabalintong. Birat ka tim Iroy karasa nimo pagkipion. Nga diha sini tim sinisiring nga karit aton pagbubuongon. Anay, anay, pira ba tim? Pusta aton pagkakabion. Ha sakob ngadi it game, himuon ta't nga raraugon. Ngan ayaw liwat pagsiring, men, nga pwede mo nak mapahilom. Ngan diri mo ito pwede nga imo'k makatupong, puta paasi inin karasa nimo la patungon. Nga baga la ba't higal pagkatima nakon pagpurupunsulon. Pero padarat na uron trimis. Kay ikaw la mismo mapapadulo. Tigaman ito nga paagi ha akon naruruyag, bisan diri na ngani magseryoso, kay paano magsiseryoso? Kon it imo practice kay badoy, diri ngani ngaya mapuagan maipantok. Mga video nga pinaaging freestyle mai-part 2, tak type maipanta ha mga ganado. Diri kay tsatsaka. Waray ini klaro babadoy nga mister ano na. Oo, mister ano na. Ayon minoro mister, kaya abaton mo la kasakit. Baga't seryoso ka usa nga babayi, tapos tigda ka la ginlurong ni misis. Kay may sis ha imo pagpapakapro. Tim Iroy, it im pagpakapro, puro panyaro, diri professional. Bangin i-check ko ito nga nakakapangpurbida. Kon abot ka imo pipiriton it im pagpakapro, ako't mahihimo nga blema. Oo, blema, baga't dumila ha karasa. Pero diri man tiyarap long ski sanglit Sabado. Pero tigaman it im pagpakawik, sukot ko't kwartahon, bis di na agian Sabado. Puta kay pangatimol, bakay nag-back out i shame. Puta kay nangangatimol, bakay i shame nag-back out. Kahuna niya nga ganado na diri, didiretso ta't ha foul. Mahitungod nga urog magraksot it sulod it imo round. Ha kasobra ka malain, mas maghusay pa ngani an nadagit han akon shout out. Pwede ko na time. Yeah, round 2 para kan Mister J. Uy, nabirat ka ni Miroy, kamababawan nim babatoy. Kaya kuno niya kwartahon, bisan diri abutan Sabado. Abadaw. Amats na ito kay nagririmagbi ka daw. Gusto niyo hin trivia? Pagkatimay nga event, agi kamo ha Sabang. Kay an kumadto kami ha iya, puta, waray man ngasi. Agits ko nan eksena. Asya ngay-an waray man ngasi kay may rugby nga dara, ay sus! Em, Eroy. Ngan, nganan, ha Facebook, ginhihininglabutan ini niya namon tulo na magburugto kinabuhi. Una nga tanan, bro, waray ka't amot. Ay kami pagsalaa, kun tim kinabuhi masalimuot. Amo ka't kasugad kay nim nanay, gin-anak ka nim nanay nga mapuot. Kay baga ka't ingrown na buaw, rugby na bungaw. Tapos it iya tripping mga katuwa, eskina Sabang may kapot na balbag, tas sige balala, ano ka ba, Jaw? Time. Yeah, round 2 para kan Balong. Gin-anak kuno ako ni mama ha mapuot. Putang ayaw na to, himukson na na. Gin-anak kuno ak ni mama mapuot. It istorya diri malusot, tol. Waray kay ka nakamapuot ni Mary ngadto kag Simples. Tapos anay. Puta ka tim ka mahumok, sige kay matitig-ahan. Kumbaga matitigdaan. Patawan nakakatawangan, mababalikan, di tim karit ka humangkot, mapatuwang, iba man kay iba-ibahan, sige, ibabahin ta. Karit mo't ibabalandra, ibabalintong ta't kahuman. Bisan diri apin sayaw. Barakala pumuruko, pero nadadara ka't uro intrimis, pero joke la, hagi Diyos ko. It istorya nahirayo, pero it karasa iton timbang, baga kantidad, inulang ha karayom. Harayon. Duro nim Eroy kay naseryoso ka timo pagtsamba. Amo't tinuod na istorya iho. Nag-iinayad kan panalapang, so ano man ito, malahimo at nga di puta. Iginsisinurat niya nga karit mapaparat ha iya. Mga bata nga tikang ha akon, noo parat ha iya. It laksit karit nadalagan ha akon nga diri mag-iya. Sanglit iya, salat mga pulong nagin babatak, baga't pag-away niyon imo bitches, pero ihaw it kagagawsan kung pabuthang ko ikong bala ha street. Mabutang kay gambala, straight kay. Pero nga yawa. Pabutang kay gambala, straight, pero dakon durot diferensya. Kay bisan freestyle la it kantidad it mga pulong bagat ginkukumpranta. Kay para umabilahi ako an nakipila, nagpipil ka. Makit-an it kasikatan, sige pakibil nga. It nakatago ko nga gagad, pero teka, wait. Ano ngay-an gagad magkarit ha mga weak? Kay kun natatabo na habot nga dakon durot different. Hay, it akon score para sa imo nga lowest average. Yeah, round 3 para Mister J! Hoy, diri lowest average, kay Team Iroy Core. It akon ni Miroy ako first honor. Kaya kita akong baltok ba? Game! An iya rounds kanina, iya. Iya. Iya, pupuwagan ka na. Balita ko. Big fish ka na. Ha. Nice long. Big fish ka na. Ulol na puta ka. Ay kami pag ginuwa ta. Diri ka big fish puta, mulmul ka. Big fish, mulmul. Mulmul na isda. Nag-a-assume na big fish ta sa akon diri masalir. Pre, before ka magin big fish, alaan it akon masakir. Waray hunong nga suntok ka sa tim lawas man lubay. Hugutan panlansita, buno at tagiliran, sigurado na patay. Ada ha camera at patunay, ngan para giya pagbantaan na Mister Good, sunod ka na na mapatay. All out? Ngan di ba? An mulay niyo ni Kuya pick up lines mo ini na, before ka maggigugma, higugmaa anay it sabon. Really? It im mga pinapanyakan kanan bobo. Kay ano nim ginyakan kan Kuya Pick Up kun ha im kalugaringon mismo deserve mo? Puta ka, ayos na im magbaliktad. Imbis para iya ka, kadat iya ka mulay, aba ayos ka. Pero para ha ak, puta ikis na abis mo, sabayan it akon kakusog. Puta di na madara, sige sabayi it akon kakusog, kay mababa patibag ka. Minus one ka, sige. Yeah, round three para kay Balong! Makarito na ako magbaliktad. Puta, istorya pa sobra na. Ay, kasobra ko pa makarit magbaliktad, pati tim nanay natuwa nga karasa la. Go, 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 go. Susugaron ta. Kay kun mag-rap ka, Team Eroy, feeling astig-astigan, pero diri mo kaya tindigan. Sige daw, igtarito highway kun kaya mo't nga dig-unan, birat sobrat ka mga filler. Ini kun mag-rap feeling sikat, diri lagi apit istorya pwede dumikit. Lurong may katungod magparikot iyo ghostwriter, hay kamot diri pwede man ngarit, kumprantaha itim ka grupo. Hay atubangan pagsumat kun masusugad. Tapos yak niya nga diputa nga panwata, tapos ko pala tiya ginihinambog nga bayad, mga laom, mga ghostwriter, mga purbida. Kuno mas ta feeling sikat na mga rapper, sobrat iyo ka mga diputa. Sige niyo, abot niya tumua, basi diri magkaerasya. Tapos iti iyo giniinambisyon nga maging rapper, kagawsan ito kay lumpia. Pwede man anay yupla. Pwede anay yupla. O diri ngani hurumpiang. Ha mga kamot nga may-ada cutex it mga tudlo. Pero sigurado nga mabakat liwat it hand sign mahitungod nga kulang pa kamo ha tutdo. Sanglit diri nasusunod it iyo kada tira. Ano kamo, yuspi? Hira daw kun makarita eksena, puta, excuse me. Lapatong lugod nga malapirit amo ha iyot na pupwede. Sanglit han kamo magkikis, bagat ha schoolmate la nag-flying kick. Pero masakit it kada balik, bagat comeback la ni Bruce Lee. Asyon nga tilibi, kada show ko naka-wow, bagat nagbaya saburi. Iti yapit kada tira all around, bagat nag-count ka ha one, two, three. Kada umpag ko mapapaya, magka-cry pati taga-prophecy. Sanglit kun karuyag mo't istorya kay uminggat, makita kan makinang katim inang, bisdi na paagi an pangisi. Itak ka, takpan insulta im kabidig, dudugang kutob ikaw na't magpakaihi. Sanglit, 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 freestyle. Kontra iya tsaka nga prepare. Kunot nga bagat paper. Sanglit ha akon na la pamati kay kada syllable ko't kantidad bagalat nagpre-prayer. Pero diri pwede. Bain score diri masulod. Pero mas pwede. Lugod ako igpantahan nagtatawag hin old news kun baga ig-breaking. Pantahan nagtatawag hin old news kun baga ig-breaking. Sus, amot pwede sanglit kabi na mismo iton, kabi na mismo iton score. Sanglit ha akon sunod nga pagbalik, hikamot matatagaan na magkakatunog para sa tripping ni Shemi, hikamot mapapa, thank you, Lord. Time. Thank you, Lord. Yeah, matan Mister J versus Balong! Pagaringasa kamo kuno, mayon kamo hadto nga muloy. Yes, solid. Yeah. Promo battle. Shoutout nga kan Shim. Shoutout Kargada 85 Breeding Group of Yaramik.